Nai joto lamsogo. Chwng tini khe nailainai chini phone ni RAM no bari rwi namao. Android 12 version phaimani pore jotoni phone no RAM bari rwi namao, Oppo, Vivo, Samsung thungno je Android phone ni hwnkhe RAM bari rwi namao. Hwnkhe chwng tini khe nailainai Samsung mobile, ani Samsung mobile. Or jaga bo haino naidi, bari rwi namao RAM plus ni tongo oro khe. Bono tini nailainai, bai khe setting no khainai. Hwnkhe video no pairwi naithandi, paiya khe ta thangdi, skip rok ta khaidi, buchiya khe painai. Skip khaiya khe video no jai khe naidi, hakhe buchinai bai khe nini phone ni RAM no bari rwi nanai. Bono 2 GB khe bo namao, 4 GB khe bo namao, nini itsa bai khe nanai, bono namao. Tabuk chwng bono nailaisinai. First o thangdi, nini mobile ni setting o thangdi. Mobile ni setting o thangmani pore or jaga naidi tongnai. Battery and device care hinwi tongnai. Or jaga o touch khaidi. Or touch khai hwnkhe phainai naidi. Or jaga memory hinwi tongo naidi hi. Memory. Or jaga o touch khaidi. Or touch khai hwnkhe naidi checking tongo. Checking tongha wng tongo. Boni pore naidi or jaga o. 2.4 GB, 4 GB use aswk tongwi phaio. Hwnkhe or jaga o boni tola o thangdi, boni tola thang hwnkhe naidi oro RAM plus ni tongo, or touch khai hwnkhe naidi. Ani khe 4 GB upgrade khainajak. Hwnkhe tabuk nwng 2 GB pha khainani hwnkhe 2 GB khainadi, select khaidi, o jaga restart no rwdi, hwnkhe switch off wngwi boni bono on wngnai phone, hakhe nini 2 GB RAM nini phone o add wngphinai. Nini agini 4 GB tong hwnkhe tei 2 GB oro plus khaina hwnkhe 4 ni hwnkhe plus 2 hwnkhe 6 GB wng thanai. Agini swkango nini 4 GB RAM tong hwnkhe tei 4 oro khaina phi hwnkhe 4 plus 8 wng thanai. Hai phano omo hwnkhe virtual se, virtual memory RAM ta. Or jaga kaham khe swiya tongkha, RAM plus uses your phone storage space to provide virtual memory. Omo bor jaga samung khai himale or jaga thokno swiya tongo, background rogo cholai tongo hwnkhe bono smooth khe chole rwnai, background o kwbangma chini choliya de ba, chwng khulokmani oro hi, je khulokma kwbangma tongo de ba. Omo hai rok khulok langkhe slow wngo chini kwbangma oro khulokjak hwnkhe. Hwnkhe omono nwng khaina hwnkhe smooth khe chole sinai. Hai khaina di nini phone o. Hwnkhe tei bwskango se phaio, bwskango phunuknai nirokno. Nirokno phunuknai tabuk file o phunuknai. My file o hadi. My file o hwnkhe naidi internal storage, saka o swiya tongo naidi internal storage. Boni tola bo naidi internal storage dual messenger o le naidi. Kainwi. Omo de SD card tolani hi, SD card. Khaina langkhe nini omo khe tei kaisa rok phainai, internal storage tei kaisa omo khe phainai tola o khe. Or jaga nwng use khaima oro bahaino oro khaima ma hai kheno oro bo khaima o. Khainani thungno oro jaga video photo thungno oro nwng dama o. Hwnkhe omo hai khe nwng teibo nangmani nangmani setting salainai bwskango phai tongo video no. Nwng just khe like, comment, share, subscribe khaidi. Tini ni bagwi aswk jotono hambai.